Prat nu wa hpunau ni yawng ngwi pyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Nsen online radio lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai nu wa ji nban yawng hpe, ngwi pyaw kabu gara ai nhtoi shani rai u ga ngu, kyu hpyi shakram dat ga ai. Dai ni August shata 25 ya, laban hpang 1 ya shani re, Jinghpaw shata, 14 ta praw 3 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan, Karai Kasang a mungga hpe hti sumru la ai hpang, makam masham hkaja ai lamang hte, buga ndau lamang, de a hpang, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga madat la nga ga. Dai ni hti na Madu a kabu gara shiga gaw, Mahte a laika daw kaba 23, kaji 13 kaw na 22 hta na rai nga ai. Hpyi hpun ai Chyum laika sara ni hte Hparishe ni e, nanhte dingnye lu myit dai. Nanhte gaw shinggyim masha ni a sumsing mungdan lam hpe pat da myit dai. Nanhte hkum nan dai de n shang myit dai hte, shang na shakut ai ni hpe mung, nanhte pat shingdang da mi ai. Masha kaja tai jahpai ai, hpyi hpun ai Chyum laika ka ai sara ni hte Hparishe ni e, nanhte dingnye lu myit ga. Hpa majaw nga yang, nanhte gaw gaida jan ni a arung arai ni hpe kashun magawn la ma ai. Rai timung, nanhte masha ni a man e galu galang akyu hpyi nna, masha ni e hkungga na hku galaw ma ai. Shing rai, nanhte gaw grai sawng ai hku tara jeyang dawdan ai hkrum na mara ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na jaw chyum mungga hpe hti sumru yu shaloi e, laika ka ai sara ni hte Hparishe ni hpe Yesu mara shagun ai lam na lu ga ai. Shinggyim masha ni gaw myit kraw kata nga yang, salum nga na sha chye madat nga ai. Hkamsha lam a daju, hkuhkau lam ni mahkra, manu shadan ai lam ni hte yu ga nga yang e, myit masin salum, kraw kata kaw na nga, tsun lang chye nga ga ai. Shing rai, dai ni Madu Yesu tsun ai, myit kraw kata n lawm ai, ntsa lam sha jahpai nna, galaw chye ai laikyang ni hte, hpyi hpun ai ningbaw ningla ni a, n jaw n ang ai, jashut ladat hte sharin shaga hkan sa taw nga ai lam hpe, ja ja madi madun dan sai rai nga ai. Shing rai, ndai Hparishe ni a galaw sai lam ni gaw, shanhte hkum nan mung, Karai Kasang kaw n du lu ai sha n-ga, kaga masha ni hpe mung, lam shadam ya taw nga ai. Shinggan kaw amyu mi, shingdu de rai yang gaw, amyu mi rai, n hkru n kaja ai, jahkyawn myit masin re ai salum a malai, Karai Kasang hpe tsawra nna, kaga masha ni hpe mung tsawra chye ai salum madu ni tai ra ga ai. Bai, Karai Kasang hpe tam nna, shi a yaw shada ai hte maren, hkan sa chye lu na matu, n-gun dat nga ga. Shing rai, tinang a makam masham hpe gara hku hkan sa shatup nga ai kun, ngu ai hpe bai myit dinglik yu ga. Ya matut nna, Pajau Patrick Naw Lang Zau Jat Awng shana ya na, makam masham hkaja lamang hpe hkap madat la nga ga. Ndai kalang na makam masham hkaja lamang hta, Wa Shabyin Francis a The Joys of the Gospel, kabu gara chyum mungga jaw ya ai ngwipyaw lam, ngu ai laika buk hta na, laika masat 156 kawn, 161 du hkra hpe bai ndau ya na nngai. Mungga hkyen ai hpe karum madi shadaw ai lam ni? Laika masat 156, masha nkau mi gaw, shanhte hpa tsun na hpe chye ai majaw, mungga hkaw kaja ai ni tai na re ngu nna myit la ma ai. Rai tim, gara hku tsun na hpe shanhte n myit ma ai. mungga hpe ngang kang ai hku kaning di gaw gap ai rai nga ai. Masha ni n madat ya jang, n hkap la jang, shanhte aput ma ai. Rai tim, shanhte a mungga hpe htap htuk ai hku tsun dan na lam tam ai hta pu ba n hkam ai nhten, sasana bungli malawm ni ahkyak ai ngu ai gaw, gara hku ngu ai ladat, mahkrun lam ni mung ahkyak ai ngu ai hpe magap ma-up kau na hpe myit dum ga. Mungga hpe gara hku htawn ai ngu ai hpe tsang ai mung, sung ai wenyi lam hte seng nga ai. Dai gaw, anhte hta nga ai ningtawn ai lam ni hte gin shalat chye ai atsam ni hpe, shi anhte hpe ap ya ai sasana magam hta jai lang let, Karai a tsawra ai hpe htan ra ai. Dai ten hta sha, kaga masha ni hpe namnak n nga ai kun rai hpe jaw na matu, ningdang kau ai mung, htingbu wa hpe tsawra ai hpe madun ai rai nga ai. Chyum laika hta ga shadawn, mungga hpe masha ni hpang de kaja dik ai hku chye na la na matu, gara hku hkyen lajang ra ai ngu ai hpe hpaji jaw da ai hpe mu lu ai. Ginchyum nna shagawp, ga hkaw kachyi mi hte law law tsun u. Sirak a laika, daw kaba 32, kaji 8 hta tsun da ai hpe mu lu ai. Laika masat 157, ga shadawn loi mi hpe la nna, anhte a mungga hpe sut su shangun ai hte, grau tsawm htap ai lam byin shangun ai, tatut lu mai ai sutgan ni hpe myit yu ga. Ahkyak dik ai rai ni hta na langai mi gaw, mungga hkaw ai hta hkrang sumla hpe gara hku lang na, myit shingran ai hpe sharawng hkra gara hku galaw na ngu ai hpe sharin la ai lam re. Kalang lang, point langai hpe jasan na matu, ga shadawn hpe lang ga ai. Rai tim, dai ga shadawn ni hpe myit hte sha ra sharawng ai. Maga mi de hkrang sumla ni gaw anhte htawn ya mayu ai mungga ni hpe ra sharawng hkap la hkra karum ya ai. Gang shani lu ai hkrang sumla langai gaw mungga hte grau ni htep hkuhkau ai. Tatut rai nna, shani shagu na sak hkrung lam hte matut ya ai. Kaja ai awng dang ai hkrang sumla langai gaw mungga a namchying hpe masha ni hkam sha lu nna, shanhte hpe kabu gara shiga de sit sa wa na matu sasu sharawt ya ai. Sara dingla langai mi ngai hpe kalang mi tsun yu ai. Kaja ai mungga langai hta myit mang ai, hkam sha ai, hkrang mu ai, nga ra ai. Laika masat 158, Wa Shabyin Pawlu kru tsun ai, lama wa mungga gaw n shayak ai, asan sha, ading tawk, atsawm sha, mai hkap la ai rai jang, hpung masha ni dai mungga kaw na law wa myit mada ma ai. Dai kaw na akyu grai hkam sha na re. N shayak ai ngu ai shaloi, anhte lang ai ga si ni hte seng nga ai. Dai gaw, anhte tsun ai lam kaman lila n rai mat u ga, masha ni chye madat ai ga rai ra ai. Mungga htawn ai ni, madat la ai ni, chye madat ai ga n re ai sha, shanhte hpaji sharin la ai aten hkan lang ai, laksan shachyaw da ai hta lang ai ga ni hpe ya sha sha lang chye ma ai. Dai ga si ni gaw, grai hpaji sharin ai hte makam masham sharin ai shaloi lang ai rai nga ai. Dai ni a lachyum ni hpe Hkristan ni malawng maga n chye madat ya ma ai. Mungga htawn ai wa a tsang ra dik gaw, shi a ga de shi man mat nna, marai hkum ngau shagu mung, dai ga hpe chye madat na shadu nna, lang ai rai nga ai. Anhte mung masha ni a ga hpe jahtuk la nna, Karai a mungga hte shanhte kaw du mayu yang, shanhte a sak hkrung lam hta shang lawm nna, shanhte hpe tsawra ai hte lanu lut hku ya ra ai. Myit hpraw san ai hte dan pra ai gaw, shai ai lam lahkawng re. Anhte a ga gaw asan sha rai tim, hkaw tsun ai naw n san ai. Dai gaw n chye madat n hkawn ai de du mat na, hpa majaw nga yang, dai gaw n ru n ra re ai, lachyum pru ai hku sawn hpan ai lam ning ra ai. Shing n rai, kalang mi hta sha lawng lam law law a lam tsun shalawm ai. Masha ni mung hkaw tsun ai wa lachyum shaleng mayu ai lam hpe aloi sha hkap hta la lu na matu, shi a mungga gaw ga gaw hte matut mahkai ai, asan sha hte pyi nem ra ai, ga yan langai hte langai shada lachyum pru ai hku matut mahkai ai lam nga ra ai. Laika masat 159, kaja ai mungga langai a kaga kumla langai gaw tengman ai. Dai gaw hpa lam ni hpe n mai galaw ai ngu nna madi ai lam n lawm ai. Grau kaja hkra hpa galaw mai ai ngu ai hpe hpaji jaw ai. Gara lam hta rai tim, ningdang ai maga de man yawng ai rai yang mung, aput angun, sharung shayawt ai, mara shagun ai, daru ai lam ni hte n achya nga na matu, tengman ai hte gang shani la lu ai manu shadan ai de mung matsun na matu, shakut na ra ai. Tengman ai hku hkaw tsun ai lam gaw, galoi mung myit mada ai lam hpe jaw ya ai. Shawng de ladawn ai, anhte hpe ningdang ai mahkam hta n chya nga shangun ai. Jau ni, digen ni hte hpung masha ni aten man man rau hpawng nna, mungga hpe grau gang shani la lu ai hku hkaw tsun lu na lam hpe jawm tam ai rai yang, kaja dik rai na re. Laika masat 160, sasana majan majan je ai hte makam masham a npawt nhpang hpe grau sung ai hku chye na ai lam, Madu a sasana magam shatsam mungga hta makam galu kaba wa lu na matu saw shaga ai mung lawm nga ai. Ngai nanhte hpe hkang da ai lam yawng hpe hkan sadik na lam shanhte hpe sharin ya mu. Mahte laika daw kaba 28 daw kaji 20. Dai majaw, shawng na kabu gara shiga hkaw tsun ai lam gaw, matut manoi sharin shalat ai hte kungzet wa na hpe saw shaga ai hpe asan sha mu lu ai. Sasana majan je ai gaw, masha shagu hte Karai Kasang a masing hpe ahkyak da ai galu kaba wa ai mahkrun hpe shating ai. Anhte yawng Hkristu hta galu kaba wa ra ai. Sasana magam gaw anhte hta galu kaba wa mayu ai hpe sasu alun ra ai. Shaloi anhte marai shagu myit masin mahkra hte tsun lu na gaw, hkrung nga ai gaw ngai n rai sai, rai tim, Yesu gaw ngai hta hkrung nga ai. Galati laika daw kaba 2 daw kaji 20 hta e tsun da ai hpe mu lu ai. Laika masat 161, rawt jat galu kaba wa na matu saw shaga ai gaw, makam masham hkan sa tara hpe gaw gap ai san san hte npawt nhpang re ngu nna sawn la yang n jaw ai. Ndai gaw, Madu a tsawra myit hpe bai htang ai hku nna, shi anhte hpe madun sai lam ni mahkra hpe hkan sadik ai hte seng nga ai. Arawn alai ni hte rau tara ni mahkra a shawng na hte kaba dik tara nnan, Hkristu a sape ni hku nna kaja dik ai hku shabung shapre ai. Ndai gaw nye a tara rai nga ai. Ngai nanhte hpe tsawra ai zawn, nanhte mung shada da tsawra nga mu. Yawhan a laika daw kaba 15 daw kaji 12 hta e mu lu ai. Asan sha, ga shaka ningnan sara ni, Hkristan arawn alai hte seng ai shiga a salum hpe jaw mayu jang, htingbu wa hpe tsawra ra ai lam a madung mungga hpe madun ma ai. Tinang a htingbu wa hpe tsawra ai wa gaw, tara yawng ting hpe shatup nu ai. Dai majaw, htingbu wa hpe tsawra ai gaw, tara hpe shadik ai rai nga ai. Roma laika daw kaba 13 daw kaji 8 hte e 10. Ndai gaw San Pawlu a ga ni rai nga ai. Shi a matu, tsawra ai tara gaw, tara yawng ni hpe gumhpawm ai sha n rai, shi a salum hte yaw shada ai lam rawng ai. Tara mahkra gaw, ga hkaw langai sha hta dik wa sai. Na a htingbu wa hpe na a hkum hte maren tsawra ra na ndai. Galati daw kaba 5 daw kaji 14 hta tsun da ai hpe mu lu ai. Sa Pawlu gaw shi a uhpung uhpawng ni hpe Hkristan sak hkrung lam gaw tsawra ai hta rawt galu kaba ai hkrun lam re ai hpe sharin ya ai. Madu gaw nanhte shada da hte yawng hpe tsawra ai hta law htam nna rawt jat wa shangun u ga. Dai hte maren, San Yakup mung Hkristan ni hpe shadut ai tara lam hta hpa mung n kadawn u ga. Chyum laika na hte maren hkawhkam tara rai nga ai, na a htingbu wa hpe na a hkum hte maren tsawra lu na ndai, nga nna tsun da nga ai. Ya matut nna, Sara Yawhan mung hkrang shana ya na buga ndau lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta gaw, Nmawk Jau ginwang goi kahtawng sai Bru Yang kaw shanu nga nna, ya sumtsan kaw du taw nga ai Francis Ga Jang Ma Bawk Ja gaw, shawng nnan hpa Madu Karai Kasang wa hpe chyeju dum ai. Munggu Jau ginwang hta hpung masha ni a dum nta hpe nta htinggaw shagu hta akyu hpyi nta shaman ya lai wa sai sara kaba Shajang Hkam La Seng hte Gawn Sam Urawng kata na nawku hpung masha ni hpe woi wan lit la shakut nga ai sara Petru Tashi Gun Yan hpe nawku hpung masha ni yawng a gawng malai grai chyeju dum ai hte, Karai wa shaman ya u ga akyu hpyi ya ai. Sara Yan a prat hkrun lam hta mung ngwipyaw hkam kaja ai hte sasana lam hta shakut lu u ga akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Laiza Jau ginwang Jeyang kaw shanu nga ai Benedict Lizing Doi San gaw, ngai n chye n kaw hte ka dat ai shaning hku ning jan hka bra tsan gang mat ai an nau ni bai hkrum zup lu u ga, ngai n chye n kaw hte ka dat lu nngai law, shaning hku ning jan hka bra mat wa sai an nau ni bai hkrum zup lu u ga, nga shara kaga ga kaw du nga rai timung, ndai hpung nambat 175732357 hte matut mahkai wa marit, Ba Lizing Jahkawn, Lat Lizing Jan Yam, Kanau Lizing Htu Lum, Kanau Lizing Kai San, Muhkan kaw nga ai, Shwigu kaw nga ai, Wa Dim Lizing Zau La, Nu Dim Maraw Hkawn Nu, Kanau Lizing Nang Awng, Lizing Nang Bawk, Lizing Doi, yawng bai hkrum zup lu u ga, matut mahkai wa rit nga nna shana dat nga ai. Dingsing Jau Aseng Lahtaw Pak Gum mare kaw shanu nga nna, ya ten Miwa hkran Yinjang Jau Aseng n hkum yang sara ninghtawng kaw shanu nga ai Rosa Maran Htang San gaw, n nga mat wa sai anhte a chyeju madu, Wa Sara Daw Paul Zing Htung Grawng, Madu hta yup pyaw mat wa sai, 2025 ning, Oktoba shata 25 ya shani gaw 5 ning hpring sai re ai majaw, Wa Sara Daw a wenyi ngwipyaw ai ja mungdan hta ban sak nga u ga, anhte a Wunpawng Sara Daw Grawng mung san pra ai masha tai lu u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Waima jau ginwang Japu mare hta shanu nga lai wa nna, ya Palana jau ginwang Shuset hpung lawk mali hta shanu nga ai Jan Bernadette Lazing Htu Ting gaw, lai sai ten hta hku hkau lai wa sai Mangshi Group dum nta masha ni yawng hpe grai dum ai, yawng ngwipyaw hkam ja nga u ga hte, Miwa mung kaw ja gumhpraw hpe tam nga ai kashu kasha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna Mama Mary John Malay Lu Mai shana yan na, yungwi shawang mahkawn kumhpa hpe bai hkam madat la nga ga law. Hkungga tsawra ai, arwi shiga hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta e bai, yungwi shadang Pawm Naw Awn hte Nang Lung shangwi shapyaw da ai Hkristu Up Ai Dinghku ngu ai yu run mahkawn hte shangwi shapyaw ya na ga ai law. Shawng de Zaubung mare kaw nga lai wa nna ya Loi Je kaw shanu nga ai Rosalin Labya Bawk Htoi gaw, ya ten hta maigan mungdan hkan du hkawm nna, nta masha ni hte matut mahkai n lu nna myit ru myit kaji nga ai ni yawng hpe Karai Kasang kaw nna shalan shabran ya ai chyeju ni hkam la lu u ga. Nta masha ni hte mung lawan ai hku nna bai matut mahkai hkrum tsup lu mu ga, laksan akyu hpyi karum ya dat let hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa, Mai Ja Yang jau ginwang hta shanu nga ai Jan Teresa Maran Seng Ban gaw, shawng ningnan Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Dai daw buga, Munghtam mare na tsawra dik ai manang jan Mary Lashi Htu San, ya ten Myitkyina de dinghku de nna nga nga ai, shi a kun dinghku hta ra kadawn nga ai shaman chyeju ni hpe Wa Karai Kasang galoi mung jaw ya u ga, rau ang ai ten hta mung, moi na zawn bai hkrum shaga hku hkau mayu dik ai manang jan du nga ai shara hta hkam kaja let hkawm sa nga lu u ga matu, kyu hpyi shakram dat let hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa, Waima jau ginwang, Japu mare kaw nga lai wa nna ya Shwe Sat hpung lawk mali hta shanu nga ai Jan Benedict Lazing Htu Ting gaw, ya ten hta ari shiga hpe shapoi ya nga ai ari magam gun ni yawng hte, ari shiga hpe madat hkam la nga ai nu wa hpunau mungchying sha ni yawng hpe marit myit dum shakram dat let, laksan hpyi shawn dat ya ai mahkawn kumhpa, Panghkak jau ginwang, San Patrick sara ninghtawn, Hkanan mare kaw shanu nga ai sara num Monica Hpau Yu Lu Mai gaw, 2025 ning hte 2026 ning hpaji ladaw hta, Loi Je Lahta Tsang jawng kaw hpaji sharin hkam la nna nga ai, tsawra dik ai kasha Ma Patrick Marip Myu Li Tawng hte kanau Gun Seng Maw, Michael Jackson Tu Ni, Zai Mung Up, Tsawm Mung Ing hte manang ni yawng hpaji hpe sharin la let, myit su ai kasha ni tai wa mu ga, laika sharin ya ai sara num Lazing Kaira mung ngwipyaw hkam kaja nga u ga, kyu hpyi shakram dat let hpyi shawn dat ya ai mahkawn kumhpa, Prang Kadung jau aseng, Dinghkung kaw nga nna ya Dingsing jau aseng lana sara ninghtawn lana zup ja IDP camp kaw shanu nga ai Zinwa Hkawn Tawng gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju dum shakawn nngai. Ya ten hta madu wa kashu kasha ni hpe tawn kau da nna Miwa ga hkan e num bai htawt wa hkawm ai kanu num ni, alwan sha myit malai nna alwan bai htang wa lu ga matu, kyu hpyi ya let hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa gaw, Rosalin Labya Bawk Htoi, Sinwa Hkawn Tawng ni laksan ra sharawng nna hpyi shawn dat ai, Hkristu Up Ai Dinghku ngu ai yu run mahkawn hpe shiga hkam madat nga ai nu wa mungchying sha ni yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai law. tai lu hkra, tsawra myit gaw ahkyak ai. Tinggyeng myit bang da, shada tsawra, shakrit shingyan myit hte Hkristu hta e manoi nga let sak hkrung ra. Ngwi pyaw ai dinghku dum tai lu hkra, tsawra myit gaw ahkyak ai. Pawsing tawng la n nga, shada tsawra, manoi manat nga let hkam shara ai, myit hte tutnawng sak hkrung ra. Nang byin ai dinghku, ngwi pyaw ai dinghku, dinghku kata hta, nang shoi nang sha n nga, Hkristu up ai dinghku tai u ga. Tsawra myit hte, aw myit mang ru, ra htum dan du hkra. Ngwi pyaw ai dinghku dum tai lu hkra, tsawra myit gaw ahkyak ai. Tinggyeng myit bang da, shada tsawra, shakrit shingyan myit hte Hkristu hta e manoi nga let sak hkrung ra. Ngwi pyaw ai dinghku dum tai lu hkra, tsawra myit gaw ahkyak ai. Pawsing tawng la n nga, shada tsawra, manoi manat nga let hkam shara ai, myit hte tutnawng sak hkrung ra. Nang byin ai dinghku, ngwi pyaw ai dinghku, dinghku kata hta, nang shoi nang sha n nga, Hkristu up ai dinghku tai u ga. Tsawra myit hte, aw myit mang ru, ra htum dan du, myit mang ru, ra htum dan du ra. E, Hkau Kun. Oi, nga a lo. Aw, Hkau Awng Mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, Hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, n kabaw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan sara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law, dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsin-yam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shimlum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da, ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 944550477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shinglum lam hpe sadi la na she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat ngu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.